Wis tnayen issen عدو الله, cciṭan. لأن netta yeǧǧa d المضاد لكل شيء. Netta yeǧǧa d المزين لجميع الأعمال, yeǧǧa المضاد، نقيضة للإسلام. Tinni imesḥen lislam, ḥan-t, qeṭṭwen-t, mejjan-t, itɣima bnadem ixwa, d amesrem wah, maca netta wa ɣas bu lɛalaqa k lislam, wa ɣas ura d ijj ukabli iqqen ɣer lislam, walu. Ikabli-ten marra qqsen-ten irurun. Niɣ tudumen s idammen. Wa daysen ura d ijj ukabli nican. Mayemmi? لأن cciṭan d leḥram iqess-as-ten. Iqess-as ikabli-ten iteqqnen ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer ddin-nnes, ijj-it amenni mebra ca. Mayemmi? Wa yessin lkayd n cciṭan. Wa yessin lɛamal-nnes n cciṭan. Wa yessin netta s iman-nnes min yeɛna, wa yessin mani ixs a c-yawi, wa yessin mani ixs a c-ijar. ثم wa yessin mamec itegg itzeyyin-aneɣ. Jamiɛan qad ami d-kkaɣ zeg yiḍes, itawi yiwen udem, ha, wa zemma, uc iggin amenni. Iḍes, ɣas ssulṭa, نعم. Ɣas lquwwa ɣa yiḍes. Ij nniɛma. Mara wa yejji yiwen bnadem iḍes itiri d abuhari, صحيح. ولكن يا أخي مستعد ad tjehd ixef-nnek, waxxa wa teṭṭis ǧǧir tekmel. مستعد ad tekkar. Win iteggden issen Allah, issen kayd cciṭan. Ixezzar di tnayen n uṣayef. Qa Sidi Ṛebbi itraɣa-yi-d. Ma ǧǧa kkaɣ ad ayi-ikarrem ij ukarrem d ameqqran. Ma ǧǧa qqimeɣ ad ayi-iɛaqeb ij uɛaqeb d ameqqran. Mani ɣa qqimeɣ, mani ɣa meyyreɣ, nec ɛaqil. Nec ɣari leɛqel deg uzeǧǧif. Aqf deg umkan-nnes, ur-inu aqf deg umkan-nnes. Tmeyyzeɣ, ssneɣ mak temsaɛ. Kkaɣ-d beddeɣ di tasut-inu, niɣ qqimeɣ, ggiɣ ammu, ha, wah, iḍes d mizid, صحيح, walakin ixeṣṣ-iyi ad ggeɣ leḥsab. Ad ggeɣ leḥsab i jihtayen. Amcum-a, qa itekka-yi-d, itegga-yi-d ifassen x tiṭṭawin, nican. Qa iteqqen-ayi tiṭṭawin, ḥma ad ayi-yeɣreb, ad ayi-yarr ɣer tasut. Ṛebbi itraɣa-yi, iqqar-ayi: ṣbar cway, tekkar, qa din ij n rexlaṣ d ameqqran. Ṣbar cway, aqq-ak dinni min ɛemru wa teẓrid. Ah ya sidi frana, ah ya lalla frana. Sbedd cway. Kkar. Ha aqq-ak wa d ij n ttemyiz itessen zzay-s bnadem Allah من جهة, itessen Iblis من جهة أخرى. U kayri xenni isteɛmel leɛqel-nnes, ad iqwa liman-nnes, ma ǧǧa Sidi Ṛebbi itwara-c tmeyyred ɣas ak-yani. Jahed ixef-nnek, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Ammu iqqa Allah سبحانه وتعالى. Wenni ɣa ijahden ixef-nnes cwayt, ad as-sekneɣ abrid. Amma wenni ɣa yewḍan i cciṭan di lxeṭ, ad as-yadef awal, ad yadef qa netta itṣuḍ x bnadem waha. Ammu ha ca nnefs d ameẓyan, ad ak-yessiẓiḍ iḍes, cek tuɣa tejjiwen d aneqreb. Umi tiweḍ saɛet n lɛamal ṣṣaliḥ, ibda itṣuḍ xak, truḥ d kis. Wa ixeṣṣ bnadem wa itiri ca ihewwen. Yeḍɛef ar ddaraja-ya tanita. Ixeṣṣ ad issen kayd Iblis. كذلك ɣaneɣ kayd Iblis ittzeyyin lɛamal di lefrus. Am zzaka, am ṣṣadaqa, am nnafaqa, am lḥuquq. Ad tekced lḥeqq n midden, ad tneṣfeḍ ixef-nnek. Labud, ixef-nnek ad tneṣfeḍ. Umi qqaren ad tneṣfeḍ? Ad tzekkid, ad as-tinid: yallah, sɛa-s-d agra n midden da. Sɛa-s-d tasɣart n midden. Niɣ ini lḥeqq a yir-s, ini lḥeqq i yixef-nnek. Niɣ hada, ṣber. Ammu iteddez bnadem aɛmud, debbuz deg ufus, itadada ak ixef-nnes, walakin s ij n manira, s ij n ṭṭariqa iḥibb-it Allah سبحانه وتعالى. Wa d s ṭṭariqa ibuhriyen a nwet ixef-nneɣ ɣa uɣembub. La, إنما xmi ɣa tkumaṣid cek ad tjebded agra n midden ad tekced, niɣ xmi ɣa tkumaṣid ad tcehhed lḥeqq i yixef-nnek, niɣ xmi ɣa teqqned aqemmum-nnek ad teṣbad, niɣ xmi ɣa traḥed ad tuyad ɣa ij n jjihet, wanita bnadem itjahad deg yixef-nnes. Naɛam, itxalaf cciṭan. U ta i d aneɣ-ixeṣṣen lislam lɛamali, itabban iwdan, itabba iryazen, issufuɣ-iten d lmuminin ṣaliḥin, itceṭṭa ddunya tɣima ceṭṭ ɣa iḍarren-nsen d ifassen-nsen, inni tegna ammu. Amma inni yadfen abrid-nnes ḥataw, ḥataw, ar d ɣari waha, ar d ɣari waha, ar d ɣari waha, ina wallah a sidi la kulci itxeṣṣa-yasen. Kulci itxeṣṣa, waxxa bnadem ad itcaraɛ ddis da, ad iǧǧaẓ da. Itkeṭṭa xas-n lleh. يا إخوتنا، الله يجازيكم بخير. Xeṣṣ-aneɣ ad nessen abrid n Iblis, عدو الله. Nec ɣas beddeɣ, meǧǧi nessen ɣas nbedd ɣa plaka-ya n Iblis, ɣas nbedd ij n mudda tazyirat, aṭas n lweqt i daɣ nestehlek. Mayemmi? لأنه ma ǧǧa nsebɛed xaneɣ cceṛ ad yadef rxir. Mara nsebɛed xaneɣ lkayd-nnes wa, mara nsebɛed lɣerb-nnes, nefhem-as i lḥila-nnes, nebɛed i ubrid-nnes, nqeṣṣ xas ifiran, neqḍeɛ xas abrid, wallahi ɣa ma yudef-d ṣṣfa d nnur d tfawt d ṛṛeḥmet. Amma annect ɣa nekk nudar-as, annect ɣa nekk ntegga ṛṛay-nnes, annect ɣa nekk ntaḥkit min dimma, ra g umenɣi-nneɣ, ra di ṣṣreḥ-nneɣ, ra di lɛamal-nneɣ, ra di ttijara-nneɣ, annect ɣa nekk wa ntegg ij usurif ɣa deffar, a seg manawya. Ccɣel n cciṭan. Leɛnet. Leɛnet Sidi Ṛebbi u marra ɣa t-leɛn. إن الشيطان ملعون، ملعون، leɛnet. Aywa, xmi t-ɣa nelɛen ad nbeɛɛed, ad ibeɛɛed, ad yaweḍ. Lxennas, lweswas lxennas. Minzi ixennisu? إذا لعن، إذا ذكر اسم الله. Ɣar ad tidɛed isem n Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣar ad t-tneɛred ad yuya, maca rextu ma xeṣṣen yiwdan ɣa yendhen ssuq-a, nɛam. Wa ǧǧa d-nawi iman-is, neččin s iman-nneɣ i ɣa yendhen ixef-nneɣ. Sidi Ṛebbi iqqar-aneɣ: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Wi t-yennan? Yenna-t wenni t-ixelqen. Niɣ lla? Iwa ad ikka yejzen ɣas ini awddi qa cciṭan iɣelleb xafi, wa qa yendha-yi. Qa ربك iqqar-ak cciṭan ḍɛif. Minzi ḍɛif? Iqqar-d cwayr bar drus, ya tɣelbed, ya tentasard wa. Waxxa.